Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 7712 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, khoerghaq Yeqsur mae laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 53 yawzaq 4-anr nae 12-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui yadaq paq-aer ghae-eu shaqzanq dawqtawv, aqyawf nae daq dzeur jir-euq mae. Aqyawf kharya daq-eu shaqzanq dawqtawv, Miqyaer nae khaeq-eu nga laer aqdui noeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf yanar yagawr-eu dawqtawvluf, aqdui mr-euq iqbax baqdanae mae. Aqdui nae mr-euq yawhaiq jeq arpoeq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-euq mae. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf daq-euq mirnae, aqdui nuisar of-awr nar-eu gawr-eu jeq-anr aqyawf daq-euq mirnae, aqdui jawrshar dovlar-euq ma. Aqdui dawqtawv byov-ir-euq yawrdeuq-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw ir byov jir taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawv, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-euq khoertav bafdav jir-euq mae. Khavdui dui-eu khaeq-eu khav-eu jeq aqyawf yadaq-euq khawf, dawqghof maqdov ni daq-euq mae. Bi diq saef-eu laer tsanr taq-euq yawrzaq hawr-eu, cafhmq bi taeq geuf-eu laer ghae-eu yawr lof-aer, aqyawf dawqghof tiqpawf-iq maqdov-aq. Aqyawf-anr nyaef-awr yarkhaq darnaeq-awr, tsawrhaq saefduq-anr bisheuq ghae-euq mae. Aqyawf-euq guiqlanq khoernavni doer khawf, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu maqjawr-a. Aqdui-euq tsawrjeuq nae mr-euq iqbax arpoeq, aqyawf yashir dan-euq jeq pyeuf-eu ma. Aqyawf tiqjeq-iq mrlaeq taq-euq maqjav-aer, jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq khawf, haiq-eu tsawrhaq naeq-aer lmqbymr taf-awr, smrmuiq deuq naeq-aer tiqgar biduq panq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, shaq-eu zanq-eu jeq-anr aqyawf daq-eu gharduq, ngar nuima tsaq-eu ma. Aqyawf yashir-eu garkawv-aq, iqbax gharduq lawrdan naeq-eu jeq mae. Khoermirnae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr aqyawf yamawr-awr, aqyawf zirbaw zirza taef-a. Aqyawf lafkhoer ngaq nae noeqtaq-eu jeq byanlar taef-a. Shaq-eu zanq-eu jeq-anr aqyawf daefdzeur ghaq ngae, nuisar of-eu lafkhoer parya daef-awr, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq-euq khoer yawqngaef maqngeur-a laer yasiq taef-a. Ngar nuikhanr shir-eu ngaq-euq zaqkhav tsawrhaq ghawqmya gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awr, aqyawf baqdanae tsawrhaq khoerdeuq-anr ngar iqbax pyaeq ma. Khoermirnae, aqyawf-anr ngar taqhuiq taqmanr naeq-awr, baoq huiq-eu deuq-euq jawrduq-anr bijawr ma. Haiq-eu tsawrhaq deuq yadaq-eu yawdoer aqyawf daq-awr, nuima keuv-eu lafkhoer shirdan-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax aqyawf pi-awr, aqyawfmaf iqbax yabuq ni mrdan-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. New York meuq lafkhoer huiqlar luf-eu Yurdav tsawrhaqzaq yawnyir tiq ghaq pyeuf-eu lof-aer, Michael Brown laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq-aq, guiqlanq saflar paw nuima maqanr-aq. Aqyawf-aq, dawqcar car-eu armur tiq mur-euq drum maqngeur nar, klawv dae-eu ghaq pyeuf-awr, yaeflar-eu jav ghaq khawf zmq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq cawq tiqdeuq nae aqyawf-anr uqduq tanqnymr-anr sheuqghae-awr, Kalizaq deuq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq sharnaeq-eu jeq-anr yamawr ngae, maqdzanq taeq coer ni pyeuflar-euq mae. Guiqlanq saflar paw tiqkhaeq teuv ghaq nar, Yeqsur-anr aqyawf kakhof-eu ghaq ma laer jan-euq mae. Heu-aq, garma irbanq taq-euq Yurdav tsawrhaq zaqguq tiq ghaq-euq maqngaer ler coer paq-aer ghae-eu daefpar lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqnan-aq, Jarlif yawoer dmq lafkhoer Yeqsur-euq garkawv aertaq-euq aqyawf yagaq-euq garkawv, aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-euq mae. Aqda ghaq maqjan coer-eu jeq-aer, aqgar boftaq-euq ta laer narhaq naeq-euq mae. Khoernar, Michael aqyawf-euq Jarlif yur-awr, Irsaqyar 3 bof yawhuiq 53-anr pan-euq mae. Aqnyaf dazaq Karnar yawhuiq khoer hmq-anr pan-awr gui nar, teu aqyawf ngar, Yeqsur-anr aer-eu ngar laer Michael aer-eu mae. Khoer-aq, aqdir aqmar Yeqsur ngeur mae. Kalizaq deuq cawba naeq-eu baqdanae maqaer, Yawsanr Miqyaer ngaeqghae-eu baqdanae maqaer, iqnan Jarlif garkawv tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, sanqbof bof-eu tsawrhaq tiq ghaq khawf pyeuf-eu Michael Brown-aq, Irsaqyar 3 bof yawhuiq 53 lafkhoer anr-eu Meqsirya-anr siqnya lar-euq mae. Shaqzanq naf-eu ghaq-anr kharjan-eu tsawrhaq gharduq yawdaef daef-eu bi parlar-awr, iqbax pyaeqnaeq-awr bibaw biza le-eu gar aqyawf yapuq yamawr haw-euq mae. Yeqsur-aq, aqdui nae mrlaeq-eu jeq arpoeq yanar yagawr-awr, aqdui gharduq zanrlif lafyaq khoertav shirdan-euq mae. Yeqsur tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu jeq-anr yawshuif bi parlar nya-eu garkawv, Jarlif lafkhoer panmaeq taq-euq mae. Miqyaer-or, Yeqsur-aq, kakhof-eu garkawv-anr ngar shaqluf-eu ma. Aqyawf yawmuiq mae laer siqnya ma. Aerkhawf, khoernav taef-aer maqngeur-a laer ngar mawr-eu loq-a siq. Aqcawq baqdanae maqaer, Jarlif baqdanae maqaer, Yeqsur aqsurghaq-a laer ngar aqjox-aer siqduq nya ta laer maeqnaeq laf. Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer-euq dawqkawq-anr zmq-awr, nuima bi parlarni mr-awq. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawr ngaq-euq gharduq-anr gawrjanr uqduq-anr yawnya lar. Nawr ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawr ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gharduq lar maqpar guv ma. Arnavni yashaq haw. Nawr ngaq-euq gharduq gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawr ngaq-euq gharduq lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf